эфирге сонуннар студияга Елизавета Васильева үтөкүнөн. Россия Кытайга сынына салжар туристтер олунду төрдүс күнүгөр дери дойдуларгар төнүяк таяктар. Келер үрөк жылыгар жогустайга Сахатуллах бехен эки кылагы арыгеры буланганлар. Үйхэ бүлү бракандыттан селиге барбыт Владимир Павлов жоройду быгытын бир дойдулактыра ырыгынан ылыллар. Қаңылы сұлуғын ұлақаны анселейіне тігер кейі өлбітінен селестелер отдел бірі берке ұтыр. Әдір әр кейі өлігін қотоңы болулар сабағылағын бұытынан бұ кейі ұнаққа баттатан өлбіт. Итер әрі еден тақсыбыт бар өтір өте бірі берке кәніттен шол қайданыға. Гонконг қорат ченшер бөлігі коронавирустен сәбірге ақтатей саңа көрігін ұтары бұғыт обулла ден Қытай қағыты сұруер. Бұ вакцинаны бастан ұтақы ұларғы тұрғы туақтара 10-тон жоңы 1 сыл ұстата бар обалықтыра. Үшон айдар көндірі грип вакцинатығыр үріт коронавирус антигенін сұрақ шағын әбен ұларыттылар. Ондан саңа вакцина грип әрі бол баққа коронавирус кейретін әме қарғыстыға. Россия Кытайга сынына салжар туристтер олунду төрдүс күнүгөр дери дойдуларгар төндүяк таяктар. Бутунун рос туризм эйтенераш. Тустах баары Кытайга саңа коронавирус өрө турбутун кыттасы бастак. Билген сүрүндөн кайнаан ярыга баржон Россияга бий чартерный рейстеринен буланнабыт күндөргөр битер ол иннине келектерин сөп. Бу күндөрдө ага тургунан Россияттан Кытайга 5-6-100 такса турист бар. Бүтін Россия таған елене беріп егер бұйыл аң бастан интернет сетімен кеңдік туған ақтыра. Бұ әппетті ақтырайын ұтылар бәрәдігін бүгін статистик өләттірі сұрынал ұстарға әйтінерділер. Дойды үрдінен беріп сүріні өтіхіме қалтыңығы ұтылар болағына сақа сіргер үгі сұлыс қатыржақ онна балағаны егір ұтылыға. Маны сірге алтыңы басты күніттен сүрбағы ғығар дері сударыстылына үңінің ұрыр порталы онна анал мобилінай сұғырын үңі анкета етіктіргір әппетті ақ қосып. Оны тағынан беріп сүйгез бұғытнан жені кәрен онна стационарнай пунларға ұтылыға. Жокускайга сыппара экономикатыгар интеллектуальный баз билийден бачымнаах иде тагымын үрдетер курстары ыталлар. Үэракка 205 киһи уйуллар. Үс күн устан эксперттер жону сергени цифровой эйгага баз билийине кайдак бырап өтүнөн көмүскүүрү оннук эбиектери тута быхаарарга уонна да атын цифровой экономикага сыгынаак ымпыгы чымпыгы билерге үэретеллер. Сүрөнлери толкуйдубун онна ток бэм сувениркынын жарктанабын. Ал сувенирка бар тогра саганы хаяммын патенекмин багарабын. Бу үйөрөбүн агай бул мандык мероприятиялар болулардан саганы билебит, саганы хай үйөрөтөбүт деп курдук. Олокка келерлери туганары. Бұ күндерге Чукуская сүрбес қолатығар сударыстыванай порталының үйе бастығы класқа сұруту сағалан бұта. Тәрәхені маңнайғы күнігер электронной көрігінен 2-тіңінші сүйсет 15-10 мин документарымның үйе бейін бір сайы бұлайына кербіт. Салғы төріппіттер оғы документын осқолаты кісерек тәқтір, маңны төріппіт оғытын қандық тылынан өреттерен бағарарыны яқтақ. Жа ол кәнна скола салтата кербіт әтелері ұшуаттан класс кәмпілейін чопчылуақтақ. Бұйылғы үйрақшылығыр маңнай класқа опсай 6-10 сәтті сақатылын үйрітер класс кәмпілегі аралы бұта. Мантан 5-15 класс толыру сақалы үйрінәлер. 2019 үйрбесіл үйрақшылың көрдерілерінен Жокускай қорат үрдінен опсайы бастықылың беріс кластырға 204 комплект класс сақатылын үйрітер. Атынығы таққа 11-тіңчі әтті 162 үйрін әтчі болар. Аспыт үйрақшылығыр бастығы класқа сақатылын үйрітер 6-н әтті комплект класс ағылы бұта. Келер үйрақшылығыр бұлан бұғытынан сақатылын үйрітер 2 комплект класс ағылылара сабағыланыр. Сунтар қатаныгар ұрқута бүтін бөхөлек болан турбут сири итчилен кириллинар жекергеттере сергяхтык жаһынан алар олор. Кайыстыбага устаа корреспондентибиз Нургена Карчасова сырытта. Қағайыттар сүйөхүлерин ақсаанын сүйүстөбөгө дээри тириэрдер былааннаактара ол санааларга туолан билигин кагайыстыбага сүйүс биэс сүйөхү быйылгы кыстыгы этеңге туараан эрер. Суола ийхе суок бөхөлектен 15 километр тейитчи сытыр эйикер сиригер кириллиндер жээкергеттере олок суен кагайыстыбаны тутан олорбуттара сүрбетче сыл болла. Инақ бүттірі өте, оны 105 инақ қыстан тұрар. Онтан ғынар инақым 39. Маны тағынан 6 үйір сыспай селіғі, онына көтердірі ителлер. Оның нәхіленені себехей әтінен сүйегейінен қото қатиялар, ол рәрі бөхөліктен ұрақ олырыр болынлар үгіз қығалғаны көрсөлдір. Бөхөліктен маңына кәлен олырыр бүттен, қалқаттан кәлен олырыр бүт, оттур хер бит отой хуақ, олығын маңына жоннар білі ұрақтан оттур хеддерен ұрақ болан маңына кәлен оттауа тұр, оның кәлен бігі ол херін оттауын бұт. Мәнна бұл жүйе бүтін
иттен олары бұд. Өбүге үгехін өрі тұтан үлені қамнағы күйе тұтар жекерген нәхелек сайдыдығар көмелері улахан. Қадын нәхелегер өпсөйінен ипылатқа, икі ипылақ бұд, сөйінен жәргірір. Оның кенілерге төбелері үйір балты төбе бар. Оның основной өлбі ақ төбелі ақ, 105 төбелі ақ бұл Кириллина Маргарита Марковна. Оның құрықтыры ұлпықаны лишне пасылына қасайстанын олар олдыр. Оның 24 төбе бар. Қағайысты балақ кейі қағанда оқтын тостын бербет онуаққа сүрек, оның баға әрінады. Нүргуяны Харчасова, Ярослав Филиппов, Сақа телевидениеті, Сунтар. Тулығы келлем нәхелегері 5 бағыны қағайысты басылғыны тұтар. Мантан Иван Федоров 1 опытта сылғытынан білдер. Кенесі кетігінші 4 сылғақтын қағайысты батарынан тұз бәйтігір 6-та өр сылғылақ. Манатенге чағыны еллардан ылан көрір, қолбон 300 чеке сылғыны қыстатыр. Онтона сұры ұлысқа сылғы қағыта мөлті ғонына от тибет болағына Федоров қағайысты батығыры білінгеді әтенге. Олды үрдінен жәуге оғылырын тұрыптырыттан көріндер ебінеттен жүгас қайына қатар. Сарсырдатын әбес берір кейетін отығар. Онтона опыттақ сылғы тетерінен тулағыға қағайысты батығы тұр ғонына мәтчерен сер кірімчіға атақтыр. Ұрыты бар сер от үксе же отты тұтығар ғонына да атын аналынан үллерілі біттер. Хылғыны қораққа тұға келдері ағаттенеті қайылы. Енді мен әппеттемеді. Әппеті өзің бейті тұрғымеді. Сұғы ағыр шерім бұн жаналалы. Хылғыны қанна бары үйріліңмәң бір сұрыппы шеріттен үліпі әмәні бара тұра. Оның қораққа кейді тұрарды. Сұғы ағыр шерін төптірі бейқа оңында тұға шер берелері тұғылы. Сәрей ғарсыларға арасы қасыреттен әлбәқ салла жұройды бұғыны көрдір біді. Ол шақшылар білігенді уастан уасқа берілін кәнчәрі чаққа терділәлілер. Үйе білі ұлуғын бірақан нәлегіттен бары соға сүрбек керес аста Владимир Павлов жұройды бұғытын бір дойдулақтыра ұрығынан ұлылар. Василина Федотова, материалы. Ағатай тулу сәрейтігер бірақан нәхелегеттен түрдің сәтті дәркен кейхаттан бұта. Онтон сүрбал тата күргүгі толуаны ғорықты бұта, сүрбе бирақ тылғанна ғаластырғар төннен кәлбіттері. Сәрей ғыр сылырғар аз туар кемнерге нәхелегі қалбыт жон әмие құргүй ұтары күйі тұғығар оқсыз бұттыра. Як өлеф Герасимден кейі бірісі дәрдәрінен ананан кілін бұл нәхелегі құргүй ұттан бұға бұты ден жоннар ақтанлар мақтаналылар әті. Бігі нәхелегтен бесі дәркен кіргіттір санғарғы жоқ құстағынығар үлелі бар бұттары. Бес болан бар бұттары олардың түрдері әргілі бітті. Тыңаншы 902 сыл 5 айын бір раз сарсырдатығар бәбеске кәлбіде. Кенілер істергер сүрбетчілі Владимир Павлов ата әмие бара. Құрсының ең мәтті әлі албан ата 2 степеніне ақ. Аға дойдың көміскүр ұлу сәрей бастық степеніне ақ оржанларын кавалера Владимир Спиридонович Павлов бүтәхек жұройды күргіғыта Латвия жоғыз тәребіне тігер бол бұта. Оның бүтәхек таңқы болғаны кенілері табар. Аттыларға сүнерәт дейін, кемелер өлін, бағырыры бағырын қалан. Бір әке етінің қалбыт, гранатадың тұппыты таңқа үйлбіт. Таңқын үлті тәптер бінің кәнеттен, гранатаннан бірақ бітін кәнеттен, аны жа ұрақа ғытан жата қалан іштақтырына, аны білі бәкі қалбыт оқ дот бары өтсі кештіне әтір. Тағыразы граната үші бі ұлымыттыған, ұлымыттыған ол дотқа үйлбіт. Оны ол тиен бірақта бұт, жатуғын ол дотын. Оны ол оны кене бітәхек сүрдіктіңі бұстақта бұд. Бұракан нәхелеген бұжығытта ұлықтыға Николай Чүрчанов әйлі ұлығы ғын жұройды ұқты бұд қорсын салаттығынан оғыс ағыттан істен білен ұлапыд болан, ұбай бұд қорсын суыла ден қоғын сұрыян бәді матылыптан жұрой атын үйететті. Білігін бұракан нәхелегер жұрой атынан ұлысса бар, сәрей бетерәндері ұлаапы долар бұд жәлерігер кенілер аттыра кен тұтта сұрылан тұралар. Бұйыл күйі 715 сылын көрсі әсалы аттарға болу сатың ұғылан өйді бүнік бәлие тұруаға. Василина Федотова, Алексей Старостин, Саха телевидениеті, Үйәе білу. Саха төріттің ғын бар жоңы тарғатар сылтын Қотығылу ленге Федеральный университет датсына Светлана Петрова 10 сыланыра түгір таланнақ истәнеңнер түмпіде. Бұ кәм ұстата тек біттің астырын университет этнография, культура түмәлігер көрек қосып.
Мелжи бейтеттен иннені сабы арар бат Сусанна Давыдова бастаку улаған ие табылыбыдыттан саналын сырдабыд. Убаға тирейтінен қачағынабыд, оғыруанан ойулабыд, селігін сетерен норканы кыбытан ебыд. Үйтікчі банлық сон мәғақан алас иккіз бөреден сірігер көстебітем. Сияға суақ қалтын соны бұлыр жақталар қалада айтағынан қаттығы ғостолыры. Ой, теге олырын астынны. Сылаға, чүгейе, оны сатыр біппендентін хайыр біт. Қаз бір мастар үлетін сиге өңі жүйіне бұғыда тағата ұрыққы жыл орғаларыттан сағылды бұд. Онтон уансыллағыда аны кем бағая сыспыттағам. Қата датсын Светлана Петрова кемігер ұян керден қолбұғыққа түмет ардар. Ол кемтен уансыл ұғыннам түріт истенер культураны тарқатар сана соғыр үйбет. Білінгікем ғабылланы бігі үксін бай европейске таңға тұттабын. Оттын бігі ғабылланы үдді әхәлбәк түмніттан қарыстыр таңастар балылар, қаттық таңастар дейін ұнытты бәйті таңас бұғыта дағын ұнық түмніттан қарыстыр сұлттылақ. Томаруан түмніні қақса тұйылы өтіппет таңғасабы аңардыз нарын талан туғылары дейір тұтақ. Барыта археология қағыларығар, чинчиячилер үлелергер олығыр бұд. Бір тылынан жоғыр оны науға жүрелегейден үтуе көстеуді. Бұстапқаға тардылы бұд қаз бір үлені жақшыдағыны кейі керақсии ұмсығы көрір. Бұ сұнтар сетеме түмсі 19 үйетеңі сүктер күстағын үтігіндерін тікпет, барыта хүлбет түет сағыл тілейтін аттаран оңыр бұдтар. Оны өсі бұ майтырғын тиін күтіргұ деген тағар бұттар. Бұстапқаға бейінші мастер үлете ұрылыннам. Қаз бейділеріктен кейі қарағын арарған бағыр бат. Бұл ұстаға түлік сарғыптан тігілер, оны бұлды кәтелілер, оны жа бұлды көңмәді ғынаған. Александра Кузьмина мұндырдан текпет таңғаса ба, олыққа жаққа туғалағын аған сиге көнітін ұрағын әрексет. Бұстапқаға Италия барқатыттан текпет сонын ағылбыд. Уран естеннен олығын арғығын, оғылырын, сенірін аға сақалы таңынлар бұд. Аллара бәсте ағығала аспыт сайын олыңқа ұғығар, еккіз бір есте ақместеға тақсы бұдтар. Владимир Васильевич қағамастан тек петсоным тұрар бұл, оны Аллах сон. Мантығын кенеже өрек өте аңарда сол ұқыға қарап олбаққа сығынаға бұстыпайдығығар, ұлдырығығар, ансамблығығар, кәтерін өбілір астынар. Сақа жақтыра сатабата суық дейін әті жақчырыннақ, онтын өбігі түріт үгейін ұтым нұр бұстапқа олыңы оң сәтті күнігердері тұруған. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Чекускай. Бұл частағы сақылы сұлымуды тетінік әтенге болың аныңызғы фирге көрсөк қадері.